Meih mbuo yiem longx nyei fai oc? Ih hnoi yie aengx yangh diuc jauv nziouv nyei. Yaac zeiz nyei, yie gorngv kuv jaav haic. Laengz zingh camv weic zuqc maiv haaix dauh tengx yie faan naaiv ziex joux waac benx Mienh waac. You sound funny, fai you speak funny. Yie gorngv kuv jaav haic aeqv, zeiz nyei. Mv baac ih zanc yie caux meih mbuo oix gorngv waac taux yie nyei mienh mbuox, weic zuqc maiv deix mienh maaih gaax nyungc opinions. Mv baac yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv opinions yiem Mienh waac. Meih mbuo tov tengx yie faan naaiv deix Iu-Mienh, Aa^gipv waac nor, opinion benx Mienh waac, tov tengx yie oc. Yie hnamv daaih mv nziex meih haih gorngv meih hnamv hnangv haaix nor, fai meih hnamv nyei jauv se hnangv haaix nor. Mv baac yie mv hiuv duqv nzengc. Meih mbuo hiuv duqv gauh yauh yie. Hnangv naaic tov tengx yie oc, faan opinion benx Mienh waac. Mv baac ih zanc yie gorngv taux yie nyei mienh mbuox weic zuqc maiv deix gorngv yie nyei mienh mbuox oix zuqc benx Tiuv, Tiuv Benv, Gau von Seegreif, fai I Wuonh Seegreif, fai Gau Wuonh. Meih mbuo hnangv haaix nor hnamv? Tov gorngv mbuox yie yiem comment section ga'ndiev wuov. Laengz zingh camv oc. Aengx zaux jienv hnangv haaix nor heuc dorngx norqc wuov deix, tov gorngv mbuox yie. Laengz zingh camv oc. Aengx gauh buangv jaax. Aengx caux jienv hnangv haaix nor heuc dorngx norqc wuov deix. Meih mbuo zoux haaix nyungc? Aengx gauh buangv jaax.